Taklaini bisi bani watwi ta wathung. Nobar ta phaithung, kebengma kwrwi, kwchangma kwrwi. Jotoni milik chomchar wngkhe chwng thangthung. Ahai, hamya ta phaithung, chaya ta phaithung, boyar changma sesawi tongthung. Kwchang kwchang khe jotono paithung. Tuisa. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Bijap Teb, Bijap Teb, Bijap Teb, Bijap Teb. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Tripura ani kung chukma, Tripura ani kung chukma, Tripura ani kung chukma, Tripura ani kung chukma. Yate yate himte chwraini sikla. Pohoro sokphaiwi wngkha pilala. Yate yate himte chwraini sikla. Pohoro sokphaiwi wngkha pilala. Laibuma kwthang wngo bijap bwlaio. Bijap ani, bijap ani, chini kung chukma. Bijap ani, bijap ani, chini kung chukma. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Bijap Teb, Bijap Teb, Bijap Teb, Bijap Teb. Manjak phaio hayung bijap bwlaio. Kothoma kokloprok mwkthang wnglaio. Manjak phaio hayung bijap bwlaio. Kothoma kokloprok mwkthang wnglaio. Imangrok kubui wngo khum kiyokma hai. Bijap ani, bijap ani, chini kung chukma. Bijap ani, bijap ani, chini kung chukma. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Himdi to himdi, himbaidi himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Lamsogo Kokkhorang nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuksong, chwng tini laibuma rwkjak Agartala boi mela hai khe ba bijap banik oro chwng phai sok phaijak oro, 149 boi phalnai hai khe ba publisher rok phaiwi oro tero palai tongphai oro bisingo chini taklai bisigo Kokborok ni wngwi hai ba Kokborok bijap phalnai rok wngwi hai khe ba bijap publisher rok wngwi kwbangma phaijak. Age khe kaisa kaisa rok khe chwng nugwi tongmani tabok khe Kokborok ni simi no omo ta hai bwskango no tobwi kaisa jaga khe kwrwng rogwi kaiba gana gana khaiwi rwjakmani chwng nugwi manai. Hai khe ba chwng chini tini o pandani bisingtwi chini bijap tero mwtai swi kwrwng hasteni swi kwrwng rokno chwng chini o pandani bisingtwi norokno phunuknai, kwbangma. kwbangma chini hasteni swi kwrwng hwnwi sinijagwi tongnairokni nangkukmani rangchak kokthairokno nini bwskango tobani chwng belai saktharjaknai. Omo tai kheno chwng tabok bijap terni bisingo twlwk twlwk thangwi nai, kok thaisa thaini borokno swngnai hai khe ba nangkukmani lukurokno toboi bo tai khe kok bahai khe phnangwi man sikla, chini sikla youth somaj rokno bahai khe teibo growth khaiwi man, omo tahai literature sai khe ba kokma koklop rokni bisingtwi, kothoma yong rokni bisingtwi bo tahai khe belai nangkukmani swimung twimung rokno bahai khe teibo loi swnamma. Bo tahai rokno chwng chini sijak nukjak swi kwrwng rokni koktwi no chwng khwnalainai. Lamsao kokhorang nai tongnai khapangni takhuk tei bukhuk songno tini chwng oro laibuma rwkjak bijap banik tero phai sok phaijak, chini oro kwbangma Kokborok swi kwrwng hai khe ba publisher hai khe ba omo tahai kwbangma boi rok tikhlainai oro tero lukurokno bo tahai khe teibo loi swnamnani boi swrwngmung porimung rokno swithani rogo teibo kha sok tongmani bagwi laibuma rwkjak Agartala book fair hai khe ba bijap banigo tini chwng chini oro ganao chwng manjak chini hasteni khoroksa swi kwrwng hwnwi sinijagwi tongnai chini siklarokno komthing tongjanai jorani khorangno twi dulnai hai khe ba songsanai chini oro borom gwnang swi kwrwng Narendra Debbarma sir no ang tini kok thaisa thanwi swngnai norok hakhe no chini o kok khorang channel no norok chaiwi nai tongdi hwnkhe sir jot puila o no ang nono lamsogo. Ono do hambai. Tini to bijap banigo norok phaikha, do kok thai thaini swngna hinwi phaikha. Do norok tamo saimana muchung norokni? Sir, oro bisi, bwswk bisi romwi nwng oro yapri se phaijakmani? Oro to tini taklai se puila. Taklai se puila Jorani Khorang publication to mankha 2020 o, 2020 o. Aphuru simi phai phano semano chwng wngkorjakliya. Abo to 2020 o to boi mela rok paibaiya koi, bijap banik rok paibaiya koi se chini registration publication hinwi manma ta. Hwnkhe aboni yagulo chwng semano phaimaliya, taklaino puila phaio. Hwnkhe norok to saimano chwng to Jorani Khorang hinwi chini magazine se 2012 ni simi chengmani. Tei aboni bisingtwino chwng samung tangwi tongmani. A samungni kokno tabuk oro joto kogwi sukrubwi sanani joraya. Ba abo norok borok jotono sikla chalairok to saima baio. Hwnkhe aboni yagulo chwng o publication bo kaisa chwng registration khlai naharkha, Jorani Khorang publication hinwi. Hwnkhe aboni bagwino chwng taklaini simi oro phaikha, hwnkhe phai eko oro. Hwnkhe, sir, oro kwbangma chwng omo tahai bijap rok oro berajak nugo. Hai khe koita item rok oro kwlai khna taklai sir, nini publication ni? Publication ni bisingtwi khe chini oro dalchar atwi tong ta chini, dalchar bo tongo, abo chwng chini sak sakni publication hwnkhe, hai khe to aborok buini bo baksa bui publication rok bo phaio. Hai khe taklaino publication publish khaima rok hwnkhe to ani no kangtham tongo, je abo hwnkhe obo dopha hamkrai bo lama twi phainai, abo dopha hamkrai no twi swijak. Hai khe tei kaisa tongo, kothoma bwsani Musi Rangchak hinwi. Hai khe tei kaisa tongo, koklopni, abo hwnkhe Sanja Damsanini Tabuk Bo Ani Thani. Hai khe abo mungwi abo hwnkhe taklai karijakmani. Tei aborokni swkang hwnkhe to Khumkhari hinwi tongo chini koni Bhuban Mohan Jamatiani. Hai khe tai tongo chini Pradyut Debbarmani Dukhio Muktwi Kosogo. Abo hai, hai khe aboni swkang o chini borom gwnang Rajendrajit Debbarma, Chakra Kuk, bini bo tongo. Aro hwnkhe Prakritik Upaye Chikitsa, abtwi hai ekta Bangla bai swijak bijap, obo to chini sak hamno twiwi. Hai khe tei tongo Janga Bisingni Toksa ni, abo 2017 karimani, abo Jorani Khorangni kowino. Tei aboni karwi oro Mundodro Mun bo tukha. Abo to tei swkang karijakmani. Hai khe abtwi hai khe tei buini bijap rok bo tongkha. Belai khe hambai hinkhe sir, oro tak nini publication hai khe o bijap ni tero moto hai sikla sikli swi kwrwng rok khorok bwswk rok bwrwi wngwi hai khe ba chwla swi kwrwngwi kwrwngmani rok nukjakha? Kwrwngmani to taklai to watwi bai watwi. Ha, watwi sal hamya kisa lerwi thangma bagwi, tabuk bisi chugo wngmani bagwi abo watwi nokbar rok se wngwi tongma bagwi abo to nukya kho tei talni bo buchuk wngmani bagwi bui rang rok bo yago aswk phaiya khuna. Hai khe aboni bagwi bo tabuk to nukya kheno hinmano. Aro bising oro ang bo achukya. To ani achuknai tei khoroksa tongo, bo se sai man kuknai, ang to srapsa phai phai damsa damnwini bagwi phai phai thang phaio. Ashish Debbarma hinwi bo achugo oro bo. Hai khe bono bwswk phai phaiya borok rok bwswk sel wngya bo bono sai mannai. Tei abo je nukmani tei ang tongphuru je nukmani talwi hinkhe taklai to watwi watwi wngwi se tabuk sal brwi o to aswk borok rok phainani kunu sep se maliya wng tongkha. Bwskangni salo bahai wngno saimanya, bwskangni 5 tarik jora tongkha khe, 5 tarikni bisingo mas bo puila bwkhago hwnkhe bahai bo wngno saimanya. Tobe siklarokni bisingo to khatungma tongo no. O bijapno karina thangani town hall o kaisa chwng bijap karimani kaitham, rwchapmung kaitham bijap ani je karimani thanai 20 tarigo Agartala town hall o, March ni 20 tarigo. Aro karina thangwi no nukha je boni khatung khaja rok kwbangma no tongo. Bijapno twi, rwchapmungno twi, tei chini kwtal kwtal uansukmungno twi. Hai khe tei joto oro bijap tero bo nukha, bijap banigo bo nukha, boroni kwtal kwtal swimung rok, bijap rok publish khlai lai tongo, miya rogo bo nugo, aboni swkango nugo. Hai khe adik aboni phasing uansugwi naikha khai kaham no nugo. Borok bijap bwswk phalmanno ba bwswk paijakno abo khai to ulni kok. Tabuk sak jora khe abono aswk khatung khaja, watwini bagwi phano, sal hamyani bagwi phano nukya kho. Phiya bijap kari laimano nugwi je khatung khaja. Khatung khaja borok je kwtal kwtal kari lai tongmani abo nugwi belai no khatwtwng ma tongo. Belai khe hambai sir no, hwnkhe sir no ang tei kaisa swngani muchungo sir, hwnkhe omo tahai thinang salogo le tak Jorani Khorang publication ni bwkhak twi tei bo de omo tahai boi mela hai khe ba kubun ni omo tahai rogo omo tahai publication no bolaimani hai khe phunukani bo tahai rok khe yapri se phinai de. Publication o to abo phunuknani bolainani koya, manwi ya. Abo kaisa kotorma samung se, kotorma kaisa yapri. Yapri setani Kokborok hai kaisa bwskang swkangna bagwi je chaitogwi tongmani, aboni hai Kokborok hai kaisa kokni bagwi khe abo belai kaisa kotor chaitomung, kaisa ekta bwkhani dunokma bai, bwkhani khatungma bai, bwkhani muchungma bai se abo khlai ma tonglaio. Abo aro kunu khatwtwng wngnani bolainani ya. Khatwtwng wngnani tongo, tamo hwnba le ang o je aswk jwngjalni bisingtwi phano khlai tongo. Khlai mankha, ba je manmani phano mankha, abono khatwtwng wngnani kok. Tai chwng aboni bagwino jotono sak ma torthai, bwkha kwrak ma wngthai, ma soithai, soiwi jora kahamni bagwi nasingwi ma tongthai. Ahai kheno chwng kaisa struggle khaimani bisingtwi, jwngjalni bisingtwino swkango aguk thangnani bagwi chaitongnani nangnai jotono. Hwnkhe paithago ang sir no haino hai tei kaisa swngmung swng muchungo. Chini sir omo chini tabuk bijap banikni bisingtwi je omo tahai boi rokno chwng phalo, hai khe ba phalo sogo omo tahai khe hathi nok achugwi khaio. Hwnkhe omo tahai khe chini twma hamkrai ni digi teibo phaisanai chini Kokborok sanai rok. Hamkrai to ni phasing yapri sana hwnkhe to motwi hai bo chwng publication, publish rok bo, boi bijap rok publish khaina nangnai no, phiyokna nangnai no, teibo teibo khaisi oro jeswk tongo oro kaisini kaisa swk wngna, aboni khlai phano teibo kwbang thai, teibo oro je kwbangma oro nukmani, oro joto to chini Tripura ni ya, Agartala ni ya, hai phano phatar hani, West Bengal ni phano phaikha, Bangladesh ni phano phaikha, ba Assam ni phano phaikha. Kintu kwbang kukno oro Bangla kono twino publication borok. Kintu borok aswk kwbang kuk bijap, kwbang kuk publication tongmani jagao chini tabuk se twrwk twrwk yapri salai tongmani. Abo to teibo nangwi tongo. Abo belai khe se nangwi tongo, aboni bagwi ang je okra chakra ba sikla chalai ba je sebuk khai tongnai rok, aborokno ang teisa koimung narwknai je norok borok phaidi, bijap banikgo phaidi, naiphaidi, je bahai tong Kokborok ba kubuni language ni bai suchai naikhe bahai tong, haikhe abono bahai khe tisanani, bahai khe kuchugo tisanani, Bahai khe abono twi norok uansuk lai di, bahai khe tei kaisa hwnkhe bijapno kisa painani khai di, painani khai di, porina khai di, rwngnani, sinani hwnkhe aboni bara kotor samung, aboni bara tei kunu samung kwrwi je nwng o hayungno sinani, hayungni je uansukmungno, buini uansukmung kotor kotor je uansukmung hayungo kotor kotor bororok je bongni uansukmung kuthukno kahamno saui klangkha, ba chini Kokborokni bisingtwibo chwng tabuk je uansuklai tongmani, tabukno twi je uansuklai, thinangno bahai chwngsacha khlaimani, abono twi je uansuklai tongmani, a uansukmung gwdalwi norok gwdalna hinkhe norok bijap paidi, bijap paiwi poridi, buino pori ridi, poriman bisingtwino saui mannai, siui mannai, rwngwi mannai, aikhai sak bo chwngsacha wng mannai, tei o pohorno chwng chini dopha, chini bosongni bisingo bo, chini sikla chalani bisingo bo, o pohorno chwng pohor bai buino bo pisari mannai. Aboni bagwino norok jotono ang kobokmung ba koimung narwgo je phaidi, bijap banigo phaidi, bijap paidi, bijap poridi, aike buino bo porinani bagwi kobokmung narwkdi. Hambai. Belai khe hambai chini swi kwrwng Sir Narendra no. Chwng mwtai kheno teibo chwng yang bijap bonik tero guriwi chini Kokborokni taklai bisio teibo kubun publication o kaibwswk bomtahai boi kwtal kwtal tikhlaikha, haikhe lukurokni bagwi toi phaikha, botorokno bo chwng tei salai. Belai belai khe sir no bo hai haini hai hambai sir. Taklaini bisi bani watwi tawatwi. Nobar ta phaitung kebengma kwrwi, kwchangma kwrwi. Jotoni milik chomcharom khe chwng tang tang. Hamya ta phaitung, chaya ta phaitung, boyar chang motor sisa bai tongthung. Kwchang kwchang khe jotono paithung. Himdi tho himdi, himbani himdi, si kwrwngni lama. Himdi tho himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Bijap ter, bijap ter, bijap ter, bijap ter. Himdi tho himdi, himbani himdi, si kwrwngni lama. Himdi tho himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Tripurani kung chukma, Tripurani. Nini publication ni bumung khe? Kokborok Sahitya Porishod. Oh. Taklai bisi bo no mo karjam ta. Bwswk hai, mane, koita bijap rok tong? Chini oro bijap tongo, mane collection khaikha, 1980 ni kwtal edition. Tei kok bwsarokni bo kwrwi, koklop rokni. Tei jara Kokborok swrwngna muchungnai, wajwi bosongni Kokborok swrwngna muchungnai rok bongni bagwi bo bijap rok tongo. Kwtal kwtal tei bo dati rwchapmung rok Kokborok bai swbai tongo. Taklai bisio aswk ang details bagwi to saimanya, ang kwtal manmani bisio hwnkhe 1980 ni kaisa, hwnkhe ko Longpra bai obo kainwi mankha. Nwng khe sak baithang kwrwng de omo tahai bijap rok? Swijak agi rwngnogo tongphuru to magazine rogo waisa waisa swijak. Tamo kwtal khai o samung bai yak kwtal ma pore ang aswk swijakya ta. Nini sinimung khe? Ani mung Rupa Koloi. Hambai. Khapangni takhuk tei bukhuk song Kokkhorang channel no nai tongnai lukurokno ang haino hai kha kaham yapharwi tei hambai yapharo. Tini chwng chini oro bijap ter bonigo Agartala Book Fair hai khe ba bijap bonigo laibuma rwkjak o boi mela o boi ter o boi phalmung ter o hai khe ba kwbangma jebabe khe lukurok salaio. Chwng omo tahai kheno chini oro bijap bonigo chwng chini hasteni swi kwrwng Nanda Kumar Debbarma sir no haino hai chwng chini gana o manwi chwng bo bai kisa misa kok salaibani bagwi sep mankha. Hwnkhe chwng sir no kaisa nangkukmani kokrok hai khe ba laibuma rwkjak kokrok je lukurokni bagwi o kokthairok bahai khe samungo phnangwi man. Bono nwng chwng saktarnai hinkhe chwng sir no chwng tabuk chini nangkukmani kokrokno, swngmungrokno chwng sir ni khuktwini khwnalaijao. Sir, Kokkhorang channel o puila ang nono lamsokjago, sir. Belai khe kha kaham yapharo Kokkhorang no. Omono puila je ang Kokkhorang bai kok ma samani. So, norokno mela o manini chwngbo chajakha. Sir, nwng khoroksa swi kwrwngwi o bijap laibuma rwkjak bijap bonikgo, hai khe ba Agartala Book Fair o bisi bisi romwi mane kwrwngwi tong phai. Ha, o je boi, o je book fair wngmani puilani salni simino ang kwrwngjak. Oro kwrwngjak. Aswk jora, mane 40 years, 40 bochor jabot je boi mela wngwi tongmani. Oro salsa phano ang phaiya tongya kho. Tongya kho. Chengmani salni simi tabuk jora. Sabrum burumno watwi wngthwng, pantwi wngthwng, phuirang kokthwng, kok kwrwi, kintu ang mela o tongkha. Mane, bahai samung tangnai, bahai wngwi. Tabuk. Sir no ang puila simi su, hwnkhe sir tabuk suk jora nwng 40 bisi kai tongkha, hai khe ba omo tahai kwrwngwi tongphaikha. Hwnkhe oro rogo nini swijak rok le bisi bwrwng kaisa kainwi de tikhlaijagwi tong. Ei, ani boi to, bijap to 53 number wngkha title. Tabuk jora twi 53. 53 boi ni bisingo kwbangma no manthokliya. Agi je boi rok swimani abo pai paikha, dokan rogo manthokliya. Manthokliya. Kwtal khlai taklai no charta boi ani reprint ma wngphikha. Reprint. Kwtal khlai ma sapuk phika bono. Abo manthogwi tongo mela o. Hwnkhe agini boi teibo kwbangma rok hwnkhe manthokliya. Kwtal kwtal jegulu swi tongo, bo to manthogo. Hwnkhe so, 53 books in my credit aswk jora. Oro natok bad. Natok swikha ang 43. Hwnkhe sudu sahityo ba literature ni boi swikha 53, 43 wngkha natok. Hwnkhe so mane 80, 81 ni bara ani credit o phaikha. Natok bo swina nango. Natok kaisa kaisa no boi kangsa hinwi romkha hwnkhe abo 43 ta boi wngkha. 43 bai 53. Aswk jora tani. Hwnkhe sir, omo tahai nini bijap swijak bisingo bomo jotoni sai nwng favorite wngjak? Ang swinai favorite to ani wngnani kok ya. Mane favorite, lukurok ni favorite hwnkhe lukurokni se wngnai. Lukurok bubono chajak chajak ya, abo saimani puilani koklopni boi Simalwng Sakao Holongni Khum. O bijap college, school, university, ekdom senior basic level theke swlainai pori rwjago. School rogo pori rwjago, university pori rwjago, college o pori rwjago. Hwnkhe omo phaljak kha. Omono fifth edition. Kokborok bai kunu koklopni bijap tabukno puila fifth edition nongkhormani, ponchom songskoron. Omo chini Kokborok sahityoni kaisa milestone. Belai khe. Hwnkhe omo tahai, bomo tahai bijap tak, omo tak nwng samani sir. Holongni tamo swkang, omo holongni sakao. Khum. Simalwng sakao holongni khum. Omo tahaino karwi je chini youth hai khe sikla ni je somaj, bomo tahai boirokno teibo, bomo tahai boirokbo je porewi teibo nangnai jat. Ani simani mote tei siklarok boi porio. Siklarok koklopbo kaham kaham khe swio. Chwng jeta swi maya kho, o kokrok tabuk siklarok swi tongkha. Ang tabuk personally ang university o phwrwngwi tongo, Kokborok department o. Hwnkhe aro jara porina phainairok, borok tamo nai somajno bahai khe nukna muchung, bahai khe borokni career swnamna muchung, bahai khe borok imangno uansukmung, bahai khe borok nijini future no swnamna muchung, abo borokni mokol twi sijagwi tongo. Hwnkhe in the morning 10ta baji hwnkhe ang university o thango, class o habwio, hwnkhe borokni mwkhang kwthar kwthar, belai naithok naithok mwkhang nugwio. A mwkhang borokni naisingmani bisingtwi borokni uansukmung rok, borokni imaginations rok peplai phaio. Peplai. Abo, amo kaisa, amo ani thani ottonto lucky kaisa favorable side je o sikla rokno everyday study khlainani scope ang mankha. Belai khe hambai sir no, hwnkhe ang tei kaisa sir no haino hai swng muchungwi, omo tahai taklaini bisio, agini bisi nai simi taklaini bisio omo tahai sikla rok, swi kwrwng rok, omo tahai khe agogwi phaima nukjagwi tong sir. Belai kaham, belai kaham, belai kaham khe, tobe sahityoni besebo haparo baki jegulo swina muchungmani probondho rok, essay rok, tai criticism, book criticism rok, tarpore nini fiction, non fiction abtwi rok, hwnkhe autobiography rok, biographies rok, aborok bangna nango. Koklop swima bai simi no wngya. Sahityo hwnkhe, sahityoni kwbangma bedek bupra tongo, joto bedek bupra ono swinai rok ba yapri sewi ma phainai. Abo sab khlai sinai, chwng hai jader omor 70 bosor lai thangla ha. Hwnkhe chini tini bo kwrwi kha, khwna bo kwrwi kha. Hwnkhe desh no, jati no swnamnai, society no swnamnai wngkha o sikla rok, tabo jara MA pori tongnai rok, BA pori tongnai rok, borok to salsa ya salsa MA pass khlai phai society habwinai. Chini luku bosongo habwinai. Hwnkhe luku bosongni je porompora, sanskriti, hukumu tongmani, mukumu tongmani, borokno borok se narwknai. Chini je yapharna kwlangmani, abo yapharmani motamoti pai tongkha. Kajei o sikla rok teibo kwbang khe agogwi phainai. Sahityoni kok rwbaini kwbangma bedek bupra tongo, protekta bedek bupra ono yapri ma sanai. Belai khe hambai sir no. Hwnkhe sir no ang haino hai swngnani muchungjago je omo tahai taklai bisio, omo tahai je publisher rok hai khe ba o tero, to bwswk hathino hai khe ba omo tahai publisher rok dukan omo tahai tero phai. Chini Kokborok bai simi noita. Noita phai. Agir kaisa kainwi rok tongmani, tabuk khe noita wngla ha. Hwnkhe miya bo chwng o haya dangsa kupulung khe chini boi rok 11ta ada koita boi kari laikha. Aphuru je naina phainai rok bebak chini borok rok mang, Kokborok sanai rok mang, boi bo Kokborok mang, kobita ni boi, magazines rok simi no tinta kari laha. Hwnkhe amo theke sai mano, buji mano, bangrwk bangrwk, bangrwgwi phaio hai se. Khali hoito 11ta stall wngano. Taini bisio 15 ta wngwi ano. Hai khe chwng teibo yapri yasa yasa sewi. Belai khe hambai sir no, chini swi kwrwng Nondo Kumar sir no. Chwng chini gandaro sir no manwi belai khe nangkukmani, belai khe sithai, belai khe omo tahai chini sikla somaj rok bahai khe bahai khe kwrwngwi phai tongkha, bahai khe bahai khe publisher rok teibo omo tahai khe chwng sarogwi teibo kaisani kainwi, kainwini kaitham khe thinango teibo chwng sarogmani bagwi yapri sewi tongo. Omo tahai kokthai rokno khwnawi ang sak baithangno belai no proud feel khaila. Omo tahai kheno chwng chini kok khorangni bisingtwi omo tahai sijak nukjak swi kwrwng, omo tahai borom gwnang borok rokno chwng nirokni bwskango tobani hai khe sakto haini bagwi ang kha khaibo chini nai tongnai lukurokno omo tahai kheno chini program hai khe panda rokno kwrwngwi tongdi, haini hai sir no ang hambai yapharjak. Taklaini bisi bani wngma twi tawathun. Nobar ta phaitung khe wngma kwrwi, kwchangma kwrwi. Jotoni milik chamcharok khe chwng tang tang. Ahai, hamya ta phaitung, chaya ta phaitung, boyar chang motor sesa bai tongthung. Kwchang kwchang khe jotono paithung. Himdi to himdi, himbani himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Bijap ter, bijap ter, bijap ter, bijap ter. Himdi to himdi, himbani himdi, si kwrwngni lama. Himdi to himdi, phaidi lam romdi, rwng kwrwngni lama. Tripurani kuchukma, Tripurani kuchukma, Tripurani kuchukma, Tripurani. Khwnaino mankha na chini hasteni swi kwrwngrokni kokthai, bahai khe nangkukmani kokthai, bahai khe laibuma rwgwi o bijap banik tero bahai khe borok kwrwngwi phaikha, hai khe chini Kokborokni literature swi kwrwngrok, hai khe ba mwtai swimung twimungno hamjaknairok bahai khe borok twlwk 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 khe pohor rwani, hai khe ba swimung twimung phwrwngnani o bahai khe pohor rwani, bahai khe saktharwi phai tong norokbo khwnai mankhana. Omo tai kheno chwng chini omo tai laibuma rwkjak bijap terni bisingtwi phunukani nono sakhnai. Belai belai khe hambai no, hai kheno kwrwng tongdi Kokkhorang channel bai. Jotono takhuk tei bukhuk songno haino hai hambai.